Hon yw'n ddre i. Dwi wedi byw yma ar hyd fy mywyd. Dwi'n edrych o gwmpas y lle nawr a dwi'n poeni. Poeni am fy nheulu, fy nghymdogion ac am y gymuned. Mae'n gyfnod brawychus i bawb ar hyn o bryd. Rŷn ni gyd yn yr un strach, a'r hyn sy'n bwysig yw'r ffordd y deliwn ni â phethau. Gall bod yn ifanc ar adeg fel hon bod yn brofiad eitha unig. Dyna pam mae angen rhywun i wneud yn siŵr bod eich llais yn cael ei glywed. Dwi wrth fy modd yn byw yma. Alla i ddim dychmygu byw yn unrhyw le arall, a dwi byth wedi gwneud. Mae'r teimlad o gymuned yma mor gryf ac erioed. Mae e'n tynnu ni at ein gilydd. Sa'i moyn cwyno, ond mae'n gyfnod anodd. Dwi jyst eisiau bod yn siŵr bod ein hadnoddau prin yn cael eu defnyddio'n ofalus, heb gael eu gwastraffu. Mae pobl eisiau rhoi barn ar bethau a gwybod y bydd rhywun yn gwrando. Er mwyn gwasanaethau eich cymuned yn iawn, mae rhaid dod yn rhan ohoni. Mae rhaid deall a rannu gobeithion ac ofnau pobl, fel gallwch chi gweithio gyda'ch gilydd i gwneud y cymuned yn well. Gwrando ar bobl yw ein gwaith ni. Profi iddyn nhw ein bod ni'n eu cefnogi nhw. Mae dyletswydd arnom hefyd i wneud yn siŵr bod gan Gymru lais cryf yn y Deyrnas Gyfunol ac yn Ewrop. Mae'n grêt bod mas yma yn y nos. Mae'n gwneud fi deimlo'n fyw, fel sa unrhyw beth yn bosibl. Y cyfan sydd angen yw i ni weithio fel tîm a chredu yn ei gilydd. Os gallwn ni wneud hwn, dwi'n siŵr gallwn ni gyflawni pethau mawr. Peidiwch â diystyru pobl y dref hon. Ry'n ni'n ymddangos yn fach di-nod falle, ond pan lefarwn ni gyda'n gilydd, mae e'n llais i'w glywed am filltiroedd. Gewch chi weld. Wrth edrych ymlaen ar gyfer etholiadau Senedd Ewrop a San Steffan, un peth dyn ni isio ydy plaid sy'n sefyll i fyny dros fuddiannau pobl Cymru. A dyn ni'n gwybod bod hyn wedi bod yn gyfnod anodd i nifer fawr o bobl. Dyn ni isio rhywun sy'n mynd i sefyll i fyny dros deuluoedd Cymru, dros gymunedau Cymru, yn wir dros holl bobl Cymru. Mae'n gweledigaeth ni yn glir i roi llais cryf i bobl Cymru lle bynnag mae angen y llais hwnnw, yn y Cynulliad, yn San Steffan neu yn Senedd Ewrop. Mae Plaid Cymru yma i chi.